Muy buenas familia, bienvenidos. Un short. No soy yo muy propicio de grabar estas cosas y además llevo un montón de tiempo sin traer contenido al canal, pero bueno, vamos a ver si empezamos este 2025 con un poquito de acción. Aquí veis unos Gazio Boba U4, ¿vale? Mis silenciosos favoritos, de los cuales la verdad es que tras un año y pico con ellos, bueno, no termino de estar convencido del todo, porque se me están estropeando, están cayendo como moscas. Y bueno, ya sabéis que a mí me gustan los táctiles, me gustan los táctiles silenciosos, así que bueno, pues tras quedar gratamente sorprendido con otros switches de ACO, pues lo que he hecho ha sido comprar una cajita de ACO Penguin Silent, que es un switch táctil del que hablan bastante bien, la verdad, y del que dentro de unos días vais a tener una review aquí en el canal. Así que nada, gente, no os lo perdáis.